Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó hás gorí mui Mamun Naser. Ó yátti zaze añárar mastor Abu Majed bái, añárar zennó murubbi hísab asé, macállah. Beci cúkuriya íbar. Ar gaáto eto cánti nái, thándi óiye dé. Ibá za kessú hotá hoibár asé beggún tó hoi félaiye satire. Ére bútottu ekkán hotá hoibálla mone hoódde báiyain. Te añáttu añárar mastor Abu Majed báiye hoódde, Ruáingalla ekkán kiccú óibar nái, en hoódde. E hotá yíanolla bóli hoó foredde. Ére ite Bormár mazé zendilla ók goi, duniyar fecarottú honó ite añzi no fare. Duniyar fecarottú ite honó añzi no zaibo. Ekkán. Te arekkán hotá óilde, Ruáingaré zedún amfam goríyoré ziín zunusas ókkol goijjé, ziín zulúm ókkol goijjé, beggún Mogor folosi loiyóre goijjé dé. Moge gorí itar gaat bazi giyói kiyólla, Ruáingar hákikot ziín accíl, íin tó Ruáingar bóli no, ekkán decór moijjé fablik ódde íinor hákikot ziín táke, beggún sorkaror átot. Toi yíanottí Mogor folosiré át di no fariyóre sorkar loi uda mili toi Ruáingaré zulúm goijjé dé. Toi Ruáingaré zulúm gorónor fore zaiyóre Mogor folosi híba hondilla dé, sorkare tar fai félaiye. Te yíanottí buzá zadde, cúdu Ruáingalla no táibo dé hén noó, Mogolla yó no táibo. Kiyólla no táibo dé Mogolla yó en hoilé, Moge zennú hátiyar dóijje, íin tó bagi, tar wang noó. Te héndilla hátiyar Ruáingattúnu tó dóijje. Te Mogoré honó dóilla gorédde óile, hámaha Ruáingaré gorá foribó. Hámaha Ruáingaré gorí dahái foribó tattí. Te yíanolla bóli, tumi uggúa córo manúic, mor buzá loiyóre, mui zeddúr buzí faijjóm. Te yiáno ekkán Ruáingalla bóliyóre kessú óit fare. Ar noódde óileyo, Ruáinga honó Bangladecór kemot rifuzi ebar boinné dé noó. Bar bar, bar bar, bar bar boni boniyóre aiyér dé. Tóile Ruáinga Bangladecór moijjé rifuzi bone buliyóre ére rakí node. Ódode far gorá. Tóile age ziín far goráiye, íinottú baró ebar far goráibo dé yián ekkán mozbuti óibo falla. Héndilla kessú bába sinta goillé lotfa. Toi yián hoitó sailum. Kiyólla hoilé, ére Mogor kessú no táibo. Abbar Mogoré zodi hámaha ite átiyar dóijjé bagi óite beggún, Mogoré zodi cánti dedde óile, duniyar fecar aró foribó itar uore. Kiyólla Mog hoó de íba bagi. Mogor polosiré, Mogor planoré ite át di no fariyóre, eggúa zat hótom gorón hoó de íba luwere hotá noó. Te Allah dile onora ziín elómdar ókkol asó, buzá añára loiyóre bec kom óileyo, honó elómor moijjé uán nái de, zat eggúaye areggúa zatoré mari, hári, zulúm gorí, rep gorí fúrai fare de yián. Honó elómot, honó siyasotot lotfa no za de uá, te yíanolla bóliyóre hoi raái dibo. Te yar forottí zat hótom ói fare de, zate zatore háile, zate zator gusso háile, zate zatore háile, zate zatore maille, tóile zat íba hótom ó. Te ehón duniyar levelor moijjé sailé zat íba óilde Rohingya. Aij foijjonto Mongdu Buzidongor moijjé dalali no sarer engoilé, foiza no sarer engoilé, tóile zat íba hótom óibar Bormaye hoóban asing ne labi. Endilla uwa. Toi ere, ite raza boinne, e maiyafuaye ere uggwá dahá zar uwa. Toi yiáno ekkán Rohingyalla buli ore ebbe komse kom noóileyo Bangladecor moijjé Rohingyare no rakíbo. Yián lot fai. Allahu alam. Onora keén buzó no óibo. Te añára Rohingya ekka tel tul beci há to. Telor feket teket. Mane, ek macolla, ek macolla iín ruza gorí góror moijjé raikkó. Kiyólla korona thaimor moijjé zen lockdown accíl, endilla óit fare. Iranor edde Israelor ki íba, Amerikanor íba beci lamba zaibo fán lager. Kiyólla iín de háñfere. Te iín zodi háñfere dóile iínor hotá thík nai ói. Te Allah dile bout hóbor ókkol to fúnira. Amerikane bout decottí hóron mager, modot mager. Iran hoóde iín musolman to. Aijjó honó decor sis ekkán maigge diyo no fúni, modot maigge diyo no fúni. Bolke Amerikanore zaga dile be marer, zaga dedde íbare marer endilla óibo. Te yar 41 bosór age dóra iín mal saman ókkol thík thák gorí raikké hoódde Irane. Uggwá Yuhudilla uggwá uggwá banaiye hoódde. Duniya báliyo Iranor mal no komibo engoddé, furai no zaibo engoddé. Tóile yátte ite bout dilla dómok ókkol der, dómok ókkol di zar. Te yáde ese 7tar bútore Iran faní goríbo, taní goríbo hoódde fúnir. Dómok der diribo. Ite der de dómok der ne Amerikane. Ute Irane mari fana gorí der. Israelore mare de honó, ere aró bout decore marer. Te yíanotte íba lambat forit fare ba. Íba lambat zai fare. Malaysia yó bon óit fare. Tóile zetará baza házar goríba, zetará family manúic, baza házar gorí raikkó. Hálot cúndor noó de hísabe kuwa zadde no. Beci gurufór moijjé hotá iín mottí sole. Añára ekkán tari diye kañci no maron de bole. Añára ekkán tari diye, añárare miyol engi zulum goijje, rep goijje. Ín noó. Newem óite óile aij foijjonto zulumor bútore. Ín óilde ítarar ain kanun zin bainne, kanun loi, ítarar ain loiyóre zade. Te yíanolla buli raza zennú asé, ennor fire fire uri zagói de. Tóile ehón duniyar fecar dile, duniyar fecaror dara zodi miyol eng fáñci zele giyó, Rohingyalla kessú no óibo. Lekin Rohingyar ham Rohingyattu gora foribo. Rohingyar hól Rohingyattu gora foribo. Mui barbar hoóm de, miyol engore harer, marer, fáñci der, ziyól der, e Rohingyalla kessú ekka result nili no aibo. Kiyólla? Rohingyare miyol engi maijje no. Ere sorkaror kanun zennú asé, mui yar age beci beci gurufot hoón de asé ina. Mati to mon no goijje, no goijje dibo. E ain kanun zin mainne tara inor bútore Añára así né? Tóile añára zodi kanunor iínor bútore nái óile zulum goríbo. Tóile añára así né nái? Añára to baal manúic. Gan gaban gai zaigói diri. Tóile iínoré sizek goitté yar age ódode Rohingya TMP accíl. Lueddun mujé sit faiyé. Keno? Añárar ziín zulum háiyi, e beggún Rohingya lidaror dara háiyi diyé. Buijjó báiyain? Tóile lueddun sit faiyé en goilé, zati ibá hótom ói zon goi en goilé, í kar dara? Añára uggúa zat. Zati ibá lueddun sit ó faiyé. Tar baade yó ibá decót no buli hoiyóre zat hótom goré fán gorér en goilé, tóile kusúr kar? Nizor sukúr mozé bóle hál boille nize no deké. Endilla ói dibo. Iín Rohingyare ziín zulum goijjé, zulum goráiye, ódode Rohingya lidaror dara. Buijjó né? Tóile ítara sorkare kanun ziín baindé, iínor bútore añára así né? Añáráre raikké né? Iín lueddun sit faiyé maincé hoi fare de. Yade Rohingya, añára Rohingya yade sorkaror dhakua kam fai no fare, ar zonottú zati dóri diya fore. Gorom foribo, zor foribo buli hoiyóre. Hotá no buzó? Ítara iín loi folo tare. Ore zat hótom goríbolla ain hodún bani táke. Buijjó báiyain? Matite no hoó de. Endilla endilla video gín dekíle aró zor monot keñth keñth gorí monot dóre. Ó ki goittám? Rohingyar bútore aró zuk de ibá Mogor zat dibílla hoór. Ki goittám? Te aró zuk iya Musolmanor dórmo no mane hoódde no ni, Mogor mukti ibá mane hoódde no ni. Ki hoitám ó bái? Tó Allaye zar nosibor moijjé ziyán diyé ri. Te hóbor ekkán fúnilam tó. Aró zuk de ibá Islamor dórmore inkar goré bóle. Mogor mukti ibá fuse gottó. Ó Allah. Aró zuk morile ekká añáráre hóbor tóbor diyó na. Aró zuk honó adda gottí zodi aró zuk moredde óile añáráre hóbor tóbor diyó. Saiyó abbar aró zuk morile inna lillah foribá. Endilla video gín dekíle aró zuk keñth keñth monot dóre ebbe. Aró zuk zodi moijjé en goilé inna lillah foribá saiyó abbar. Aró zuk moijjé en goilé inna lillah foron haram. Bái ókkol, e beci bol gorí ore mati de, thandi beci óiye. Buijjó né? Tarfore video gán dekí bodnam óiye. Tó aró zuk moijjé en goilé añáráre hóbor diyó, añára ekká bála gorí Mogor fali ibá fori di faribá. Buijjó né? Añára ekká Mogor fali ibá zuit gorí ore zanibo. Aró zuk ore hondilla gorí gañra foribó de, hore diya foribó de. Ó Gaza, ó Gaza, ó Gaza, kaiya ge wazi ge manu ge ki uzo. Bok dendere nengke sami, ngeng dendere nengke sami, dudi ami bok dendere nengke sami. Tati ami bok dendere nengke sami, alung jajare nya, nya. Nya long jaba moksita. Ítarare hóborstanot don haram. Aró zuk hoó de íbare riya. Aró zuk hoó de íbare hóborstanot don haram. Dekón de moksita aigiyé de. Ó Gaza, ó Gaza, ó Gaza, kaiya ge wazi ge manu ge ki uzo. Bok dendere nengke sami, ngeng dendere nengke sami, dudi ami bok dendere nengke sami, tati ami bok dendere nengke sami. Alung jajare nya, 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 long jaba moksita. Dekón de ítaralla hóborstan nái de. Allaye zar nosibor moijjé ziyán diyé yían eri. Allar átot faisala. Saiyó abbar aró zuk moijjé en goilé inna lillah foribá. Arkanor moijjé ziín Rohingya zulum háiye beggún aró zulla háiye de. Bangladecor moijjé ziín Rohingya hotola hotili ór beggún aró zulla ór de. Bangladecor kemot ziín gura gura fuain masum bacca kidnap goré beggún aró zulla gorér de. Bangladecor moijjé ziín hocca hocca maiyafuain Eto zolor moijjé golai rep zulum golai beggún Aruzuye gorédde. E Aruzu lal faduri zennú accíl, Kukulinga hoóde, ítar hotá ekkánottu buzí fare. Allaré yó dhora noforer, duniyabiré yó córma noforer. Góttu nelai nelai botbore botbore golai diba de súri. Felai zor gorí diba de. Hoccá hoccá maiyafuain faile ani feliba. Añárattú kúñci gorá foribó. Toi e hotá ibá hoil de honnúa? Mogor godfather Aruzu lal faduri zennú accíl, Kukulingiye hoil diri. Keén hotá beggún yad asé to? Etolla Aruzu hoó de íba Mog. Aruzu hoó de íba honótte musolman ói no fare. No buzó? Añára ARSA re ekkán maf no diyum. Aruzu loi honódin át milaile, Aruzu loi át milai añárattú dec no lagibó. Aruzu hoó de íba Mog, Aruzu hoó de íba kafer. Kafer loi musolman loi át milai no fare. Ódode Aruzuye saibó de ARSA re maribálla. Edin añára Nofizunor fatire Allahu Akbar di di maillo de no ne? Keén? Ítarar Bhogoban iya goré giyói. Ítarar fuzé de mukti íba goré giyói. Allahu Akbar bóle, há, Rasudir ma sudor. Háñca beranir fuainottú hásilot. Endilla. Háñca beranir fuain to. Aruzu hoó de ín, dolil no lagibó ítarare kafer dákite. Ítara ebe hotkora kafer. Aruzure kafer dákite dolil lagibó hoó de íba manúic gurúor mati aiccó. No buzó? Aruzu hoó de íba kafer, kafer, kafer. Íte Mog. Tó hoil de no ne, íte Allaré dhora no forer. Nauzubillah. Allaré yó dhora no forer, duniyabiré yó córma no forer. Getti, gotti nolai nolai, botbore botbore golai diba de súri. Felaiyóre zor gorí diba de. Juan juan maiyafuain faile ani feliba. Añárattú kúñci gorá foribó. Toi ín hoó de hone? Moge. Kafere hoó de. Óto hodún maa boin aij foijjonto gorónor bútore rep zulumor cíkar ói asé. Toi cíkar boinné de Rohingya. Zulum goré de Mog. Tóile Mog, Mog loi Aruzu loi tará tará háñla bonai. Aruzu dulabái Mog, Mogor háñla Aruzu. Ítarar dórmo yó uggúa. Ítara honó Islamor bútore no, ítara Mogor bútore. Ítara murti mane diri. Toi ítara zodi murti mane fare, tóile añára kafer ká daki no farir. Dolil no lagibo, Aruzu hoó de íba lal kafer, hotkora kafer, ma suda ól.